Nyob zoo na, tam sim no ces peb tsaus ntuj lawm na, peb yog 6 moos tshuav lawm, 6 moos tshuav tsaus ntuj na. Ces kuv tuaj pha ntoo nyob rau nram pub nram teb no, tab sis mas ntuj los nag loj heev li na. Ntuj ces los nag loj loj tshaj plaws li na. Ces kuv los nkaum ntawm lub tsev no na, xyov yuav cas thiaj mus tau tsev na. Tsuas ntuj loj thiab tsuas hlob hlob xwb na. Tsuas hlob hlob kawg nkaus li na, los nag pos huab nti xwb, tsis pom qab, tsis tau kev mus tsev li na. Mus tsev ces yeej kawg ntug nag tas li xwb na. Xob nte nthe nthe, xob quaj ntwg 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 xwb na, ces tsis tau luag li na. Tam sim no ces ntuj los nag loj loj kawg nkaus li na. Qhov kuv tus txiv tsev nws mus rau qhov twg lawm na, tsis pom nws los li ces tsis tau luag li na. Tsuas hlob tiag tiag li na. Zoo li nyob nram teb no ces zoo li no xwb na. Nyob pem tsev ces me thaub me hnab yas ya dawb vog rau ub rau no na. Tam sim no ces kuv los nyob ntawm lub tsev peb ntawm cov kab tsib na. Cov no nws yog kuv cov kab tsib na. Cov kab tsib nyob ntawm lub tsev peb. Tam sim no ces kuv tus txiv tiv nag tag tod, ib tug ntu ntu nag. Wb ua teb nyob rau sab tod na, sab no ces muab cog pob kws. Tsuas hlob hlob thiab ntuj los nag loj tshaj plaws li na. Xyov wb niam txiv yuav mus tsev tau li cas na. Tam sim no ces twb yog 6 moos lawm ces wb yuav mus tsev lawm os, tag kis wb mam rov qab tuaj ua dua. Hnub no ces kuv tuaj ces kuv nyuam qhuav pha laib ib tug teg xwb. Koj lub xov tooj lub neej tas li yom? Nyuam qhuav pha laib ib tug teg zoo li no xwb. Ces tus no ces kuv nyuam qhuav hlais ob lub qhov muag thiab na. Nyuam qhuav hlais ob lub qhov muag, peb lub qhov muag zoo li no xwb. Kuv hlais peb lub qhov muag. Ces twb kuv hlais peb lub qhov muag zoo no xwb ces ntuj twb los nag loj loj heev na. Ces cov ko no ces yeej tseem tau hlais tag nrho li na. Cov ko no ces yeej hlais tag nrho kom ti nkaus pem lub ntsis pem no na. Tus niam pha no ces koj tos kom nws tawm lub ntsis mos mos ntsuab ntsuab li no ces koj thiaj mus pha na. Ces koj pha laib, ces koj hlais lub qhov muag kom loj nteev thiab koj hlais lub qhov muag kom loj muaj zog na, ces koj thiaj mus pha rau tsob ntoo na thiaj tiv zoo. Ob hnub no ces tshav ntuj kub kub heev ces cov ntoo qhuav qhuav na, yog tias koj tsis hlais lub qhov muag kom loj ces lub qhov muag ntawd nws me me ces nws qhuav tas na. Tsuas hlob thiab ntuj los nag loj kawg nkaus li na, xyov yuav ua cas mus tsev li na. Wb nyob ntawm tsev no los tsuas yeej hlob tshaj plaws lub tsev no li lawm na, yeej tsis tau chaw nyob li lawm. Xyov wb yuav mus nkaum rau qhov twg li na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsuas hlob li tiag li os. Qhia rau nej paub tias tsuas hlob kawg nkaus li na. Qhov no no ces cog peb tsob nyuam kab tsib dub me me rau no na. Fab fab tsis zoo li na, ob peb tsob nyuam kab tsib dub na. Tsis zoo li, nyuam qhuav txij duav. Cov kab tsib no ces ntxhov ntxhov fab fab hauv na, tsis tau luag mus nyob rau hauv li, tsis tau luag mus nram kab tsib noj li thiab. Nas coob coob na hauv hav kab tsib no na, xav tias yuav tuaj muab luaj kom txuag tso, yuav tau cog pob, thiaj tau cog pob kws thiab ub thiab no rau no na. Tsuas hlob khoom ces wb ntshe wb yuav mus tsev lawm na, tsuas hlob tiag tiag li, wb tsis muaj chaw nyob li lawm na. Tsuas hlob hlob kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Ces tso li no rau nej saib xwb, es nej lwm zaus mam li rov qab tso rau nej saib dua na. Thov mloog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv thiab pab caum kuv thiab na, vim tias tsis muaj chaw khwv nyiaj li lawm ces thov nej pab txhawb nqa kuv thiab os ib tsoom phooj ywg.